Үтөкеһенен сонун истегат бүгүнгү бериге. Саха сиригер аспыт суккага уопсая сүз сеттун сеттекеги коронавирус табыта бигергенне. Мантан сүз сүрбе биэхэ жокус кайда. Хамсык жаңа өрөкө бүйдө үлөга хамнаска күчүмө айдери өскетте. Ордук чахны бизнеста жоңго уустук кем болла. Сол сабылан полярная авиалиния компания МИАГЫС вертолеттарынан үлөнү рүхүт уратар. Жокускай корот веренечилере күхүнгү ухунуры билерге эрде ыйылыгы болжоктон бир неделе эрде таргагактара. Жокускайда Арктикадагы Сударыстваны университетка тыхахайства тыртуттулар арас оборудованияны билгиндер билер. Алтыны 16 күнүттөн дойду сухал штабын сурудаганан ковид табы Джон Ахсанын ыры себекиле хонна тохда симптомы сохтен туспа агар болулар. Ол курдук саха сиригер аспыт суккага уопсая сүз сеттон сеттекеги коронавирус табыда бигергенне. Мантан сүз отут агаха ыры себекиле отут тоога симптомы сохыл жатчы. Бутугунан республикадагы сухал штаб бүгүнгү брифингер ийтинердилер. Ол курдук Жокускайга уопсая сүз сүрбө биескиге хамсык жаңынан ылжыбыта бигергенне. Онтон улуустарылан көрөр боллакка Нюрбага агыз алдан онан Еринкүрө районунарга алталы мене хаңаласка бескиге гарида. Вехе блюге блюге горнайга оннан намга үстү, аммага өймөкөнгө оннан хаңаласка иткили. Онтон жаңыга миринеге тааттага, өлөхмөгө орто халымага, чурапчыга уусалданга, уусмаяга оннан эбен бутантайга бирди кихи коронавирус таата. Өстө икки кихи рүттүбекке сорума сооланна. Суукка хигер пандемия сааланыгаттан самай элбях алтатыгынча септуан бир коронавируска лабораторная чинчии оңолунна. Также необходимо отметить, что в республике Саха-Якутия на этой неделе был достигнут наивысший результат проведенных лабораторных анализов на ковид и достиг максимума. За сутки мы провели по республике 6071 исследование на коронавирусную инфекцию. И показатель охвата тестированием населения методом ПЦР составляет у нас уже 506,7 на 100 тысяч населения. Бүгүн мене хаңалас улугун кин балыгатыттан ковид табыт ырахан туруктаг ырыгагы сан авиациянан Жокускай корапка ыттылар. Ырыгак улуус кин балыгатын ковид ырыны утары оксуар инфекционный отделение тыгырсытан эмтенен баран сахарны диабеттак болан туруга мөлтөбүт. Дагатан эттеха быйылгыттан полярный авиалиния компания федеральный программага кирсен сан авиация жугуруна вертолеттарын сырыларын качыярга наммыт балыгалары тутан сагалаата. Маялаагар турар площадка каран эхелеген сиригер уотугар кирсеринен полярный авиа линия компания сөбілің түхірсен, илененер улуустарын ғырахан тұруқтағы ғырахтарын суғаллық местетігер әмтірге, итеніне кемігер көтітен үлчергарын аллақ жағаллар ұтылық тақтыр. Келер сылтын әбей балағалар бетонынан тұтылылан, оттанан көстенен бары ирдебілге әппеттір әбей егінен болуқтыра. Требованиятын тұн барта бетулетіне плашатка әппеттір. Федеральная программа, полярная авиалиния, курьер-трудлер, вот это сетка, таддалута. Вот это ветер-англый ветер-указатель. И на бетонированной площадке мы лохта, ангату лохта. Он калин утюр был анбухатна, не ховор, постоянно дюгурный бетулет пар лохта. Он наховорол битрет пилоттар болла, меманна олрор болықтақты ховорол. Чонан, бұл элінің әрге ханны туақ болла да харады суғалық көтен ағалар ұрақтыр ағалан. Манна түргендігім тиге, онна манты неметтін. Дальше ол үз туаққа уровеннақ балығаларғы әмтені барарғанды түрген болыр. Илдархан Айсен Николаев улус онна корот окургун багалыктарга балыгаларга онна аптекаларга эмп бар болутун контролулларга соруйда. Аптекаларга эмп согун ону теңе сыынатын үрдетен атылыларын ПЦР нематынан анализ болжого угунун туһунан нехиленеттен үңсүү кирерин Айсен Николаев белетенетте. Жокускайга лабораторная чинчее хамытынан балагыня тупсар боллагана улустарга онна сорок корот балыгаларга ол хигер бастыгы балыгага болжог угуна белетенер. Санатан эттека бүкүндөргө Росздравнадзор Республика аптекаларыгар эм том сыната орно суох үрдеянен контролдурга бербирке ыйтпыта.
Сахасиринаға онкология диспансерігар анестезия технологиятын толырыр, анығың ғулақ оборудование кәлі. Бәледен әттіққа маннық аппарат ұғы клин регион үрдінен тарбаққа баттанар. Онын тұстақ кейінліғеттірі саналары көті ғолынны. Онкологический диспансер Дорубия Харыстабыладиян национальный бірайек етінен анығы медицина оборудованиятынан қатшылынна. Бұл манна өстебей саңа ұмырты аппараттарын гистология лабораторията, ИВЛ аппараттарын барыты қолбон 299 миллион солковай суммалақ техниканы ағылық тақтар. Қамсық жан өрекі бүйті өліға қамнасқа күчіме ғайдары өскетті, ұсалдан ұлығығар бе бизнесті ағжан пандемия кемігер қайда құләлелерін ұлыстағы ұстар бөлік бүтбілісті. Сакаһынан түргенлик тарганлык буһароксан жыгыр жери сыласы тиердин берер аригато тарелте ачыктыра билими кенге жан сөбүлән сыйрастырын сушыны пиццаны нагетсыны билимни оксон сотору кеминен жерлеринен таргытыктаактар күнете бу жоғыз тарелте сетте лөхете бейен алтоон сакаһы оңороллор батчы сакас киевте билингиде кыра коронавирустун инфекция пандемията туруоготтон өлөга улаган кыргыздары үескертпит эрде аты эрген кийингер үлөлөн улус нелеетин күнете каачалар бутболактарына билигин астыргелеген туспа желемиттер Ырыхаттартан Толубакка жогуз бизнеси токтоппа туугар бары мээрелери тутуган үлөлүү камсы сылжаллар. Дива Васавана, на ней ванна Расылка и Нитавит. Она коронер не уйдет в аренда. Махакастула. Бұқырдық пандемия слойбеті ғырлускенер төт аты әрген кейіне, ауды талта асу өлмағығына төт кафе үлджевар арғанан асатылыр, төт жиадері ағыт ерден бері жоғыз әрттелер үлілілдір. Бары аты әрген кейінері әрден мерелері тұтуған бірчәке маска дезинфекциялы сұрадағынар тұттан суынан тұранан үлілі тұралылар. Оны ұлыстағы бедімстелер икедларынағы қамығы Илдархан Айсен Николаев Мусостар хүбәтті күнінағы 11 түрденес нөмірдәғы аяғығар олағыран күнмәті контролдуыр. Ол күрдің бұл пандемия кәмегер 2 кафе бұл сабылында. Онына тұрғой сөнтірдер істергер тұрар 14 тұрғой точкалар абылындылар. Онына бұл 6-ні ұйға өпсая 6-12 тұрғой точка біре бекеленді. Онына 4 протокол толырынына. Жакыржык пандемия кемигер урбанитаргы ырахан кем болара сарбактанмат. Оно ол диабетке үлө хаамытын уларытан токтоппа туугар балхайнеттан таксаллар. Колобраманна интернет нүңү социальный сети менен реклама, заказ ылы тиэрди үксен үлө токтобокко ыытыллар. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Олоққа жаққа бұхатшын адылақ тағағы тағы республикаға бұйылғы сылғы түміктенне. Навигация сағланы ағыттан барыта түхінші ағуын үсті оннаттан тақса терділіне. Бұ бұлан 101 сылы 2 дәхәтей біргені ғартенгенігер. Анабыр жаңы индигир қалымыр үстерінен етеніне лаптефтар мораларынан 310 түхінші 200 тонна тағағы илжерге бұланнамыт боллағына 312 түхінші 900 тонна местіға сөкенне. Өлөнер үхінен 500 сүрбесетті түхінші тонна барықтаға сабағаламыда. Білеген 539 түхіншаттан тақса тонна табар тағас дейді. Манетенге амма алдан бүлер үстерінен күнне олықы тұттылар, малсал, табар тағылан, бұлан, толла. Сол сабылан полярная авиалиния компания вертолеттарынан өлөнер үхі торатар. Джону онна тағағы ми ағыз вертолетінан маған аллара бесте қайысқанан тағалылар. Бұтуғынан компания пресс-лус паты етілінерер. Маны тағынан аллара бесте қа вертолет түхер маньеттақ балағата федеральный ердебілге бары өттінен әппеттір. Вертолеттары Джон Толутынан көрін көті төқтірі бір қайысқаға билет сығыната 4-тіңші үсмеғақ бейін солковайға тенгіне. Сунтарғы олыс әлбәқ туту үрімен үлеті ғытылылар, көкіні онына кересті әлектергер туық тұстағы үлі ғытылыларын ұлыстағы корреспондент Мария Кабельянова сырдатар. Әйіл сыл бүті әрхатыннағына кересті ғолыры саңыз құлығы өренер жолын оқтыры. Сунтар луын сайдытын фондатын көметінен сүз сүрбі местілі саңа тасыз құлы тұтуда күргім нәқтік барар. Бұртын периметрінен ол бордаты өт, вертикальный планировка ғолынна, наружная канализация, оны декейлер тоқтар бұт. Парадная ямытын білеген бетон күті әделілер, онына барты еті пандус тірегін баран ғолын бұйыл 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 септикті өхтәк, үлбі бес көптәк. Көкіну көйі әттон 5-10 үйететі сылғыр, албан ат ескебер олықтым мұта. Онтын бұ күн сәрі сылғыргар күргім нәқті күлелен жон тұғының үрхөй бүт, үс қолқос сарғаналлақ өйдөбініктер тұрбұттар. Бүйір өйдөбінік бұт ұта бұ, әдгі көкеріе қолқос атынан қолқос көкіні әліктен чүгас бұрылу дейін әдгі тұрудды бұт.
Мантанан Оскулага Уэрагри Министерствотын көмөтінен Оғос Бордын сайнарай тәрттелер объекттерін тупсарыға сайнарыға туғыламыт, регионалны тұсқолының 1 миллион 400 ағуан 6 тұхынча хоккуайдағы үрімен үлеті барды. Истен әті еңнер бар бұтылар бұл өксай ағыс үзін тұрды. Онына болуына бұл зал бұл освещение таулыр енді ғырда. Бұл үшей бар болу, онына текеннен аңнар бұтын. Ганнар олар там кимир аннар болуптылар. Мунда банда воллана хылытар гал системетин эмие кос таттылар. Кокунос колота огурот ан кэ хотор. Быйылкы үнүтө эмие олус элбек 10 үгө каппыста. Билген сунтар жонугар килетин 30 солкойга атыланырлар. Кокунутагы агрохайскалагы школа быйыл сүрбө 5 тонна каппыстаны ылла. Ол гынан баран корона камсыгыттан кары нагас каалы аргынна. Кытатан сунтардар кокунуттан келен чепчеке сынага капыста татылыгын. Мария Кабельянова, Вячеслав Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Таттағы түгінші 996 сыллаққа тұтылдығы спортивный салыға, сылақсын кыралан косметический өремен ұтылылара. Бұлырын толыру қатшылағыны келлер біттер, есеттен пенофолынан итете сата біттер. Оларын тағыржа 4-1 градыстымныйға салым остата ағыс 2 градысы ласқы тәңнес біт. Қазда сыллақ тұрор су кәнне бұйыл спортивный салы тас бүрігіне саңардылынна. Спортивный залы бұд толору ититиллиге белем турар, уанна таска чтютеден сүрдеген оларыдда. Онын баланыйын бастығы күнігер ботатта лицея үйренетчілері, үлехеттері сүрдектік сүргелері көтігілен көрістілер. Урутта билигинда библиотека кейн билии көрі эргер кейне болар, ол бұғытынан тас көстілін онна үлетінен қамнағынан сайдыны күтті тенге үктехияқтайық. Холыбыра қаңыла сұлуғын кейнемет библиотекатығар олықтоқ көгіләхіне өйөйін программанан бұйыл тас өттігір улахан өрімен барар. Саңарды үлетін етеніне пандемия кемегер библиотека қайда құләлерін бері дәлі ақтырым. Кепсиллер. Кейін орағая ташетті әксейденен бұқатын саңалығы көріңненен әрір. Улахан өрімігіне Норт Оникс тәрілте атыржағайын ортатуттан ұлтсан син ұратынарды. Хайуе кірісатын саңалығы сайбыттар бібіртекі инне темір лейінен бүріллі бүт. Аны джие ойоғыз әркендерін уанна кәнмен стерихтәқтір. Улахан үлі олықтоқ көңіләйіне өйөйін тосқолынан баран 3 миллион 100 тұйыншыттан тақса тұрылыбыды. Бұйыл библиотека коллектива 200 төгілін сүймірдәйіне аған материалный базатын тұпсарар. Бұйылғы өрімемміт ден бігені ремонт крыши и фасады ден. Бұл болағына 3 миллион 132 тұйынша суммаға өрімен бара тұрар, крышатын өрімені бүппіте. Күн бүгін бұл фасад бұтын ортолыстылар, оңрыннор. Сәтінні бітегірілі бұл өрімен бүтеуқтайық барыта. Икимендемендех библиотека тас орағая 700-тен тақса квадратный метре енне. Уркута крылыр соботу уларта тутан 1994 сыллаққа кейін библиотекаға бербіттірем. Ағачыға табығастақ болын ден бұлырын пандус оңыр біттіра, есеттін тіп күрдік көстілі біттіре, отын көйін ететер сетемін оларчы саңарды біттіра. Өрімен олықтақтыр әме бейлерін үтуе башымдарынан барбыта. Центр правовой информации библиотека егер отдел бар кине бу канг право ден руден эми сайттак кинемит библиотека үлете кайда түгөнгө токтобот камсык жаңа өрө турбут кенигер туз библиотека ден бирек бет күжүштөх эбит ондолугурун телефон нөмө кинегелери уларсалар социалдык сетимдеринен саңа таарылары сүрөктөйүн викториналар агы түгүлгелере бөз бейинен уроктор интерьерине көрсөтүүлөр биттен бир салганалар бүгүндөргө иш өй чиң билиден улахан терехини ыгдары түбүгүрөлөр библиотека эгер НКО ассоциация библиотекари ден Хангаласка улуса ден Теремитпит, ол теремитпит фонд президентских грантов территории интеллекта ден проект кайбута, ол проектын чечетнен эти улахан марафону ыдых тақпыт. Ол марафонга бияға кыттыстылар точка кипения. Одан туақ бар болғымты ағатшыға тұғыланар. Эйіл қаңылыс кейнемет бібіртеката өссі кескілләғі тұрымныр. Табылындағына аны ағар жие тәлгеетін ұрбыт тұппыт күрдік тұпсағайдық оңыттырар бағылақтыр. Иннегінан бір егі тұрымнан үстігілін сүймердәйінге күтті ақтыран. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, қаңылыс, Текускай.
Профессор филологической науки кандидата Нучылы Сахалы Тылбас кафедратын төрүттәтче Семен Андреевич Новгородов атынан Илдархан премиятын лауреата Тамара Ивановна Петрова бұжыл 6-ні уанақсыз күнігер ағуан 6 сағығар олықтон туырады. Кене тыл өз культурата саңарар саңа сатырайбатын туғығар бүтін олығынан абыт кее. Букарачан тума келин сахатыллаққа туққа да кемнәммәт сүді кылаты киллері дейін отчоларғы кем білей барай. Тамары барымна сколаны бүтері тұхынча 905-1 сыллаққа сахат сударстывыны университетігір пединститут түрі тұсколаға нұтчатылын үйретер салатығыр кейдбітем. Үйреған сетейләқтік бүтерен айымнылақ тахарылақ үләті сағаламытам. Кене ұстар олығын туқары тыл өз саңарар саңа культурата чөл боларғыр тұрулас бітам. Тыгынча 1996 сыллаққа Саха Сударыстығына университетін Саха Салатығыр үлелік әлбітем. Манна кене үйерақ кенегетін итеніне программатын оңыруынан ұтымнақтыр жарғыптамыдам. Оны сәлге Саха тылын төріт культураны сколаға үйеретіге іс сүрағыттан жанхан тұран үлелі әлбітем. Үйлағын ұрақ үйін төретін дейін болғыда, Мені кіс бағанам дейін болғыда, мұнша шқолалар бігеге ақатылың мұны түрі культура үйреметін үйретіне. Тілді бүппік, ондан-дан программа оңылығыда, ол программаға түмірлес күтігінде, мен ханыр етім бұл, және қалайын бұл үйдетігіне керері болдар. Кыржык Тамара Петрова быхачы салайытынан саха салатыгар тыхынча 1999 сыллаққа нутчалы сахалы тылбас кафедратарылан күн бүгінігер дері тыл өз сатарайбатын туғығар тахарлақты күләлір. Кафедраттан кынаттамыттыр ұсуран тылбағы тағанан жылы қолу суд соқуын әйгетін быхатын әтті қаулық бара раңатын қабан үләлілер. Кафедрат өз сүрін қайынсқанын тұтуғарден әдек бүгінмәді. Бастан тұран мұртчалы сақалы мұртчалы тұлбас түрлиеті оңына практикада ген. Үккенен болғағына сақатығын үстилистикеті оңына тұттылық істилик. Үгіз қайынсқа сақатығын үстіғымынан арарын университет атын қайынсқа бақсаларға өреті болар. Үті құрдық Тамарывановна өйен кәрден бербіт қайынсқатын сүйірбе сұлтуқары өлікті баққа күн бүгінгердері үлже кәлдебік. Кені жұртау бұхытынан ердебілләғын сағалабы жылатын тиғар тердерін 60-бы жына үйреппі тұсы жонлары бәлетілілер. Оның да болу Тамары ванамна ұхуй бұт оғылыра бір іделәқтірі кені тұхынан құруқ істіңлік ақталылар. Әдір чинчи әтчілері науышны чинчи әр үлілерігер сіддән келдер біте. Үйен кәрден берір түкімілігер болан қалпыдравытығар. Үлілік хитбіт әдір чинчи әтчілер бары кәрете кемігер сөпкі науышны диссертациялар көміскенен ұчуына яқылым біттіра. Еті кені бұғатчы сетігейді кені үтіөте өмәді болар. Оның сақалы тыллағы барын тұқары Тамары Ивановна Петрова үтіө ата сырдық мәсіуіне үйе сас тұқары ұмнылы соға. Иван Яковлев, Саха телевидениеті, Жокускай. Жокускай қорат өрен әтшілері күхіңі ұхын өрәбілілерге иннеке еллі бұтбол жоқтон бір неделі әрде тарға қақтыра. Жағалы кейін қораттағы өрек управленеті тағарды. Оның өрек қығаларығар каникул бұй сүрбе 6 күніттен сәтіне 7 күнігердері болуға. Бігі канал бұд кейін қорат үгіс осқолатығар күхіңі сынялан сәтіне 2 күніттен 11 күнігердері болуы Жокускайға Арктикатағы Сударыстыванай агротехнологическая университетка агро-НТИ-ден бүтін Россиятағы конкурсетінен тұйқағайыстыватыр тұттулар арас оборудованияны білігінерділер. Үрдік өрекқы ғата бұ агро-промышленной салаға цифровизация өтін келетігер туғалақ тірелі. Бортник фондата ден тірелікте грант көрін атыласты. Онлайн неманан ұтылар тірәңе бігі корреспондент Елизавета Васильева үлеләді. С помощью недомысловатых хитрых манипуляция оту ұлан сәпілейтігер. Бұл көрер әрі әлбәң жайының ұрарқы ұқтағы роботы агротехнологическая университетка инженері дедігер ұйылы сылжыр. Бастығы құры студентіра агро-НТИ конкурсқа анаң оңырдылар. Оғылар мандық тұғы қайысты батығыр тұттылар роботы бір күннен таңалылар. Оны дистанционной пультінен өй қамсатан сері терекқа, қорту осқолыр дұққа, қары күрджіққа, фермаға оту тағыққа сөп. Робот состоит из основных частей, это три пары ведущих колес,
значит, механизм бульдозера, механизм зажатия сена. И один из таких очень интересных элементов – это картофелесажалка, значит, которая осуществляет посадку картошки, значит, в заданные какие-то географические точки. Значит, вся эта работа была осуществлена, еще раз подчеркиваю, руками ребят. Ребята это делают, ребята молодцы. Павел Степанов, университет бастыгу курсын студена. Кене инженер болар бағатын толырон, номну, роботын урон, ону қайдақ бағарар салайыр. Индекетен бұджарыгын сайынырар бағалақ. Саңын білгені білерге, жеат ақмен олар бол күрдік. Жене жеат ақмен олар ұн. Отты мандыңа кәлем барым бұл, о, мандық роботтар бар ебеттер. О, мандыгане жектаны хасап, инде мрам интеллигами, он на мандыгы тэджам леген. Кареки улахан соғыс роботы лэха бэдя бэгар. Типа там, хара растырин курдык улахан соғыс, джинэн хасаван хадышылыкам лэхэта. Кыра гурот тэрген мада спахивай дырга, хартосклар тэрген. Джин тэрэхэнне была, мандыг роботы направляет на гурар. Агранты еден бүтін Россия тағы конкурс бұйыл сақа сергер бастыгынын ытылар. Күрақты хит эсерін оғылыр гаранан агророботы, агрокоптеры, агрокосмос, онна агрометеоден 4 қайысқанан болар. Маны верін әчілер тұ қайысты батыгар цифровой технологияны көкті өктік туанарғы верінәлер. Чуалан агрокоптеры ден бұл хаққаға оғылыр қайдақ күрақты әлері. Құлыбыра коптердарға маннық коптерден еті көтір көрі маннық тоқтар балырды. Ол онны болағына камералар, сөрдіақ интернет камералар, ол көті әйден камерадан бардың ұстар болады. Ол онны сирек оты ұстар, бағаналар ұстар, маннық арас тұйқа әсті бөтігер сөптіақ сірдер ұстар. Ол онны бейеке құлыбыра оғылыры өртін тарихта. Ол онны кенлер бәйлер компьютерге программа сұруянлар, бейеке ұйталар электронның поштынан, ол программанан бейеке коптері ұйтабыд. Ол коптер сөпкі көтті оны, ол көп егер сөпкі көтті оны, бұға күйілақ тақсыр. Конкурс регионалы төймеғын агротехнологический университет илән сағланыдыр. Барыта республика расмонны күттан 500-519 оғы күтті бұтыттан сүйістен тақса үрін әчіне түмік түр төймеққа сүмірдектірі. Маннық тұя қағайысты батын сайынырығы олық болыр елін келін түсіхі, чақчы да агропромышленнай салаға кейік ғыл илетінен үләлеркеме аспытын цифровой технология үйеті кәлбетін тоғылыр. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Саха Телевиденте, Чукускай. Жакускай галта не тоқсус күніттен жекыларын бәлетеген ұйдағы жағала білдерілі біте, онын үт қосқа бұлғычу регистрациялақ болары ірденір. Жекылын документы соқи тейін ұстарап кемея физическе середерге 1 тұхыншаттан 5 тұхыншаға дері, доғынастақ жоңы 3-4 тұхынша, юридическе середерге 5-10 тұхынша сол көбай кәтін. Ұйдағы жағал кемегер қора тұправаларын үлігеттері, бәрберкен ұроқтара, рейделері, тәрияқтары. Парт тух прививка в лботах был именно регистрация, то есть прописка, день курдук идёх надо. Был ит коска, был букорка, был адреска, прописка на регистрация на день. Оно бек и бельбет. Ол регистрация он на револор, государственная регистрация был, чаганы предприятия регистрация на горбатур. Дмитрий Макаров атынан зеленый пояс Вилюя экологической фонда бұйыл дойду президентін ғранынылан бүлі қоратын қомыста денсерегер экологической лыгы оңырды. Проект бұғытынан манна күхіл кенегеға кербетседек мастары, арас үйнәйлері олар доқтары. Оны оқа енекетін бұ дендра паркаға осколы олары тулалы рейгені өретер сердері болуға. Бұ бігеға бүгін ұлыған бәлі күн болы тұрар. Бүгі фонда бұттыр әйінінен экологическай тұрапа қомыстақ дейін, оңығылылан сілігін сетен үліға кирді дейін. Бұ әкіп тұрапа дейін, өпсайынан түгі дейін еттаққа бұ экскурсионнай, оңына информационнай қайыс қалақ, экскурсия барар сире. Бұ манна үксін бігі әкітрапа бұт күра оғыларға ананан онна оттон интерегіне болдың дейін қайда интерегіне исқоғаннақ стенділері оңырын ұрталаты бұт. Жоммұт бұқа бары туыра тұрбаққағыт, манна кәләңгет хүнянан оғылар күтігер кәпсен, ағар күтігер бағара бұт онна оттон бұт ұрбұт маллары барыларын қарыстықтары дейін әріне бұт. Бүгінгі соны мөтетінне кебілеген бігі канал бұтығар сақалы сериалы көрін. Қарыстанар масканы кәтәрі социалыны арыты тұтуғар омнуман, чеген болын, көрсек қадері.